Swrangsalo salbrumni hai kheno Chinibagan amchaio vehicle checking khlaimani jorao TR02L1590 marini khungsa Bolero malkhungo raid khlaiwi manjakha 34 carton bijra biri hatio, aboni hati dor 16 lakh hai wngnai hwnwi sakha Kailashahar thanani OC. Patimungo malkhungni driver no arrest khlaikha Kailashahar thanani police. Naimwthang bodolrokni yasima phunugwi hasteni kisasuk lukurok chaya lama dikhe dalbidal bijra manwi khwnwi twlangwi tongo. Abo hai kheno haino hai kwrak salo Chinibagan naka point no salbrumni hai kheno checking khlaimani jorao TR02L1590 marini khungsa Bolero malkhungo raid khlaiwi manjakha alo bosa tolao 34 carton bijra biri hatio, aboni hati dor 16 lakh hai wngnai hwnwi sakha Kailashahar thanani OC. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha Kailashahar thanani police Giasuddin. আমরা traffic unit সহকারে চিনিবাগান নাকাতে vehicle checking করার সময়ে একটা Bolero pickup van আটক করি, যাহার নাম্বার TR02L1590। এই গাড়িতে আমরা চেক করে দেখতে পাই কিছু আলুর বস্তা দিয়ে ক্যামোফ্লেজ করানো, ভিতরে অনেকগুলি বিড়ির প্যাকেট, কার্টুন ছিল। তো আমরা এগুলি থানাতে এনে গাড়ি থেকে আনলোড করে আমরা কাউন্টিং করে দেখেছি, ইহাতে মোট 34 কার্টন বিড়ি রয়েছে। 34 কার্টনের প্রত্যেকটিতে এক এক কার্টনে 42,000 বিড়ি থাকে। এগুলির বাজার মূল্য আনুমানিক 15 থেকে 16 লক্ষ টাকা হবে। এবং আমরা গাড়িটাকে সিজ করেছি এবং গাড়ির মালিক, মালিক নয়, বা গাড়ির ড্রাইভারকে আমরা ডিটেইন করেছি। ওর নাম কি গাড়ির চালকের? গিয়াসউদ্দিন, বাবার নাম রূপালী, বাবুর বাজারের দিকে ওর বাড়ি। Paithago TR02L1590 marini o Bolero malkhung tei bijra birino seize khlai twlangjakha thanao. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kailashahar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.